Shalom. Selamat hari Minggu di Tasaluhutna Amang Inang. Sebelum kita memasuki ibadah kita di pagi hari ini, kembali kami untuk mengingatkan bagi kita semua jemaat yang hadir untuk mengikuti ibadah, untuk menonaktifkan alat komunikasi atau HP yang ada pada kita masing-masing. Demikian, terima kasih. Kita memasuki ibadah Marede Maita Sian Buku Ende nomor 20 tolu ayat sada dohot ayat 2.
Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, natu mo palangit dohot tanoon. Amin. Ale Jahoba huha holongi do hajongjongan ni bagasmu, dohot hasonggopan ni hamuliaonmu. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Ginjang. Di papatarho do dirim marhite-hite hatami. Naung dohot dohami dia halomohon roham marhite sian panesami di dosa nami. Atong papatar madirim tu rohanami. Asa hutadahami ho. Jala asa hutangi ho kami suara ni anakmu. Jala asa hujalo hami tondi parbadia. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata di minggu tasadarion ima patik napa limahon saat patik napa 10. Patik palimahon ikon pasangaponmu donatorasmu asa martua ho jala leleng mangolu di tano nanilehon ni Jahoba debatam diho. Patik paonopon unak ko mamunu. Patik papituhon unak ko mangalakup. Patik pawaluhon unak ko manako. Patik pasiahon unak ko olo makatidakon hata nasotutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang diape ugasan ni donganmu. Atong rap mangidogogo mahitasian Tuhan debata laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai paragogoi mahami mangulahon nahombar tu patik mi. Amin.
Tatopoti madosata tu adopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo na suatu dosan para siroha midahami na dangolon. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami na godangi. Di bagasan hajahat tondo hami tubuh jaladang adok kaporsiaon di bagasan rohana mihian. Saluhut dohami manimbil sian akka dalanmu. Masai godang do pangalau sionmu di patikmu. Alai ingot mahami ale Tuhan. Ala ni denggan ni basam dohot asin roham. Sai unang paingot-ingot akka dosa ni haposon nami. Dohot pangalau sion nami. Sai ingot mahami hombar tu asi ni roham, dohot denggan ni basam ala ni guarmu. Ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham di bagasan, dosa nami nagodangi. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Songono do pakaholong ni debata di portibion. Pola do anakna nasasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hangoluan na saleleng ni leleng na di ibana. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amin. Dari koti di ngolu siganu pari.
hatani Jehoba diita di mingguta sadarion nagabe epistel ojahan ni jamita di mingguta sadarion ima sian Nehemia walu ayat sada satu ayat walu tajahama marsikat sorin. Dungi marluhut masandok bangsoi hirasa halak dotu alaman na diadopan ni bahal partuaehan akadidok nasida matusi Esra siboto surati asa diboan buku patik ni si Musa naong tinonahon ni Jehoba tu halak Israel. Jadi diboan malim Esra mapatik itu adopan ni luhut nai tu adopan dibawa dohot paropuan rodi sude halak akan nama roha manimbangi di artia bulan sifahap itu. Jadi manjaha ma ibana siani di adopan ni alaman mardonokon bahal partuaehan sian buah siang hari sahat rodi hosni hari di adopan ni aka bawa dohot paropuan dohot halak akan namor maroha. Jadi pinggol ni sadok situan natoropi manangi-nangi tuhata ni buku patiki. Alai anggo si Esra si boto surati jong-jong do di atas parjamitaan sian hau naung binahenna hian tu ulaonon jala jong-jong di lambungna do Matias Sema Anaya Uria Hilkia dohot Masea di siamuna jala dihambirangna Pedaya Misael Malkia Hasum Hasbadana Sakaria dohot Mesulam. Dungi di paherbang si Esra ma pustahai di adopan ni mata ni sandok situan natoropi. Aitumi bodo ibana jongjong sian sandok situan natoropi. Jadi dina pinaherbang nai pustahai jongjong ma sandok bangsoi. Dungi dipuji si Esra ma Jehoba debata nasun timbuli. Jadi sandok bangsoi mengolesi mendok. Amin, amin. Tol-tol doi tangan nasida do paginjang, la songoni nasida marsoba, jala martangi yang tu Jehoba, pola manukak bohi nasida dais tutano. Nang si Jesua, si Bani, si Serabai, si Jamin, si Yakub, si Sabetai, si Hodia, si Masea, si Kelita, si Asaria, si Josabat, si Hanan, si Pelaya, dohot halak lepi mangapoi bangsoi, mamarate-atehon patiki, laus jongjong anggo bangsoi di hajongjonganna. Nasida petorang do majaha di bagasan buku patik ni debata, jala di pajojor lapatanna. Asa dapot nasida tusana nani jahanai. Ido sahatna martua do aka natumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Oh
taha tidakon maha porsiaotai, songon nahina tidakon ni dongata saha porsiaon di sandok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumau palangit dohotano, au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, iman na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean sianton di parbadia, andorang suabubuan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panguhuman di silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangulu di ari patuluhon, na mana itu surgo, lau hundul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani. Disima ibana paima mulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditondi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu dosogot daging ni halak nong mate, dohot dihanguluan nasora sudah. Amin. Shalom. Tikting namasa di huriata di bagasan mingguon, minggu patoluhon dung Epipanias 23 Januari 2022. Temata Yesus do hagogok ni hatai. Sermon guru-guru sekolah minggu. Dipatupa di hari Jumat 28 Januari 2022 mulai pukul 20 WIB ni uluhon ni inang padita jojor berup pardede master teologia marhite aplikasi Zoom. Rapot huria. Nah di hari Sabtu tanggal 22 Januari 2022 nunga mardalan bedohot denggan rapot huria na menetapkan program kegiatan dohot anggaran tahun 2022. Tuhatama memasu-masu hita saluhutna. Namar bagas, tikting paduahon. Naing majalo pasu-pasu parbagason madongata, julistar posma ulitua purba. Anak ni amata, Nelson Purba Nahinan, tubuh ni inata Ratna Boruhu Tapea, ruas ni HKBP Kebayoran Lama Resort Kebayoran Lama. Maringanan di Jalan Tanah Kusir RT 00 Sada RW 010 nomor 30 Kebayoran Lama Jakarta Selatan. Dohot Orwana Dewi Puspita Sari boru ni amata Bambang Basuki, tubuh ni Inata Kartini, ruas ni HKBP Kebayoran Lama, Resort Kebayoran Lama. Maringanan di Gang Melati RT RW 06 nomor 12, Duku Muncang, Desa Jatisawit, Kecamatan Bumi Ayu, Kabupaten Brebes, Jawa Tengah. Pamasu-masuon dipatupa di hari Sabtu tanggal 20 Januari 2022 pukul 10 WIB. Bertempat di Gereja HKBP Kebayoran Lama, Resort Kebayoran Lama. Saya dipasu-pasu tuhata manasida na naik majalo pasu-pasu parbagasoni. Proses marsiajar iman kepercayaan. Mulai minggu tanggal 16 Januari 2022 nasalpu, nunga
Inga di jalo gabe ruas ni huriata di bagasan proses mersiajar iman Kristen Protestan namar goar. Sada. Muhammad Aris Widodo. Maringanan di Jalan Gunung Tambora Walu nomor 22 RT 004 RW 016 Taman Sriwijaya Lipo Cikarang. Napa duahon? Della Natalia. Maringanan di Jalan Puri Dewata Indah Blok AE nomor 36 Taman Royal Sada Cipondo Tangerang. Napa teluhon? Reni Boru Sihite. Maringanan di Jalan AMD Pondok Kacang Barat nomor 84 RT 0 Sada RW 0 Sada. Tabuan madi tangyang tah asa mangolu iman porsiana sida tutuhata Yesus Kristus. Pelean dohot amplop. Lau mengurui penyebaran pandemi COVID-10 siap. Peleata taruhonota do tujolo dia langgatan. Holan sahali. Ima pelean sada A, sada B, diakuni dohot pusat. Dohot desain amplop na tebal. Pinangido tu hita sude asa unang mangalopit amplop na adonggi hita. Sungonima buah-buah di hita saluhutnya. Rapot seksi kesehatan Dewan Diakonia. Dewan Diakoni Huriata mengundang seksi kesehatan asaro mandahoti rapot. Nah dipatupa di hari Minggu tanggal 30 Januari 2022 dung sidung parminggu napa duahon. Maringanan di ruang Bethlehem Sopo Praja lau membahas program dohot kegiatan seksi kesehatan. Songoni mahujan hami tiktingon tuhat taman mandongani hitawan saluhutna horasma. Dameni debata na sumurung sian saluhut naroha ima mangaramo tiate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus tuhatai. Amin. Huriani tuhata namarpungu di bagasan manogoton di tonga ni bagas joro ni debata songoni namangi huton parmingguon di tonga ni bagas tabe barita nauli nasahat tuhita di minggu patuluhon dung Epifanias nenet do sian buku Lukas
Dibidu opat mamuka sian ayat opat saplopat sahat rodi ayat 20 sada songonomma didok disi takasma tapaihut-ihut margogohon todii ro Jesus muse tu Galilea jadi sarma baritana tu sude luat humaliangi mangajari do ibana diaka parguruan nasida jala saluhut do mamuji ibana jadi Roma ibana tu Nasaret tuhuta hagodanganna mangihuton hasomalanna lahodo ibana tu parguruani jupa ari sabat jadi jongjong ma ibana naeng macaha gabe dilehon ma tu ibana pustahani panurirang si Jesaya diukap mai jadi dapot mata nama natar surat songonon songgop do tuau todini Tuhani ai dimiahi dohau maboan barita nauli tu akan apogos disuruh doau mamaritahon tuakana tarhurung asa malua tuakana mapitung asa marnida paluahon akan aginosa gosa mamaritahon taon para sinirohaon ni Tuhani ditutup ma pustahai dipaulak ma tu parhobas laos hudul ma gabe nol ma dopak ibana mata ni sudi nadi parguruani jala dihatahon ma tunasida sadariondo jupang natar surat odeng di nabi nege munai ido sahatne turpukta hurian itu hatta namar pungu di bagasan tikion senari hita amang inang masuk mahita tuminggu patoluhon dung Epifanias hapapatar ni debata ra di minggu Epifanias imana digoari minggu dung tahun baru dohot di minggu parjulo dohot paduahon dung Epifanias nunga di patorang ahado lapatan ni Epifanias dohot hata singkatna hapapatar ni debata asa marhite-hite topik ni minggut ta sadarion ditogihon dohita amang dot inang marhite topik ni minggui nama dok Jesus do hagogok ni hata ni debata Yesus penggenapan firman Tuhan Jesus doha gogok ni hata ni debata
na disururakon ni panurirang di padan narobi. Bahkan adorang so akka panurirang dope. Dimula ni panopaon dung madabu jolma itu bagasan dosa nunga disururakon debata naikon rosi palua. Bahenokku ma parbadaanmu tu pinopar ni boru-borui dok tu pinoparna. Di baga-bagahon songoni nang tuaka bapa leluhur ni bangso Israeli. Calaidong tayhuton amang inang ima silsilah hatutubu ni Yesus dimulai dari bapa leluhur ni bangso Israel. Asa di bagasan di ido amang dot inang jala ido na tapestahon hagogok ni hata ni debata di bagasan Yesus Kristus nang roto tonga-tonga ni portibion. Mabohan haluaon, mabohan hangoluan, dadaholan hangoluan, haluaon secara fisik. Alai umarga siani imangolu partodion. Asa digoari do haroro ni Yesus Kristus songon hapataran ni hata ni debata di padan narobi. Ima Yesus Kristus mabuan, haluaon, hangoluan, hamalumon secara holistik di pardagingon dohot partodion. Asa odo amang dohot inang dipatakas imahapataran ni hata ni debata di bagasan Yesus Kristus jala odo na papos rohatta odo na patoguon hapor siauta manguduti pardalanan ni ngolu di tonga-tonga ni portibion jala manguduti pardalanan ni ngolu ni hapor siauta. Jala hita si huton Kristus amang dohot inang ikon las dorohatta. Ikon bangga do hita, songon hala Kristen hita, songon si huton Kristus kita. Ternyata kita sudah tepat pada posisi ketika kita menerima Yesus sebagai juru selamat. Ketika kita menerima Yesus sebagai penuntun hidup kita, kita tidak salah memilih. Ala ibana do hapataran hatani debata. Asadia mataida amang dohot inang. Molo didok nakanin Yesus do hapataran hatani debata takas taida nakanin marhite-hite turpuk tadisi. Didok di ayat 10 sahat rodi ayat 10 siai. Songgop do tuau todi Tuhani. Ai dimiahi doau mabuan barita nauli tuaka napogos. Disuruh doau mamaritahon tuaka na tarhuru nga sa malua. Tuaka na mapitu nga sa marnida. Paluahon akan naginosa-gosa. Mamaritahon taon para sinirohaon ni Tuhani. Nubuatan
panurirangon ni panurirang Jesaya doon molotaida di Jesaya 60 ayat 1 dohot ayat 2. Alay taida madisia mang dohot inang nyata do di papatar di pasaut hata ni debata di bagasan Yesus Kristus idowan na didok na kanin ima di ayat 20 sadai jala dihatahon matunasida sadariodo jupang natar surat odeng di nabi negemuna songgop dot wow lapatan na amang dohot inang Yesus do ima nabi nagabagahon ni panurirang Jesaya taringot tu Mesias na mabuan haluao ni Jesus Kristus nang mate jalamulak mangolu siyan na mate jalamarhite-hite Jesus do di pasaut de bata sakap na songon nataida tahapor siyay di bagasan ngolu ni hapor siyauta dia mataida amang dohot inang Jesus do ima hapataran hata ni de bata ima patuduhon, papatarhon, holong niruhan ni debata tu portibion. Taida disinakanin didok. Rome siasi mabaritahon barita nauli tuhalak na dangol. Tuak ka na pogos, tuak ka na tarhurung, tuak ka na mapitung, paluahon akan naginosa-gosa dohot mamaritahon taon para sini rohaon. Gambaran nguluni col madoy di patuduhon di bagasan turpuki. Asa barita las ni roha, barita olop-olop. Dohot hagugo on doon, tuak kahalak na pogos, tuak kahalak na gali. Di hati-hai. Isi do na ni dok na halak na pogos. Amang dohot inang. Nanigoran na halak na pogos, ima halak na somar diha-diha di sinamot. Tentu berbeda do. Pasu-pasu ni debata natajalo ati amang do inang. Dang sarupa godang ni sinamot natajalo. Nasada tu nasada nari dilehon Tuhani. Isi do na pogos na nidok na ima nalea binahin ni pangalahon ni akanamora. Ima halak na tarpinggirhon, hinorhon ni kelas-kelas sosial na masa di hati-hai. Jala ima na sodapot hati goran. Manang tadok korban ketidakadilan. Dohok ragam aka situasi hapogoson na asing dope. Jalamolo didok di siamang dohot inang mamaritahon tu halak na tarhurung. Isi doa kahalak na tarhurungon. Ima halak na tarhurung hakna. Hinorhon ni si bahenon na soadong. Jadi dadaholan tarhurung nakanin alani di terpenjara
alai tarhurung hakna hinorhon ni si bahenon na suadong tarhurung di pangalao dohot pikiran na jahat. Tarhurung dia kaulao na denggan. Hinorhon ni panosak ni portibi dohot hagiot ni daging. Jala tarhurung hasitongan dohot hatigoran. Hinorhon ni kepentingan pribadi dohot akka lan na asing. Jala isi do naginoran na amang dohot inang na mapitung didok. Asa mardida. Dadaholan na mapitung secara perdagingon. Alay mapitung do si malolong mangida na denggan hinorhon ya kasakap dohot pikiran na jahat. Lapatan namang do inang marnida si malolong na di pardagingon tapi mata hatinya tidak melihat yang baik. Tertutup mata rohaninya karena pikiran. Alani sakap-sakap nasodenggan akasakap saapkap naroa najat. Jala tusido di dok nakanin akanapogos natarhurung na mapitung na ginosagosa. Ima akanagale na somargogo na mangadupi kekerasan, ketidakadilan sian penguasa dohot pengusaha. Sian nakaraja dohot akka ketidakadilan di tonga-tonga ni masyarakat di hati-hai. Asa di situasi songonima roh Yesus mabaritahon barita nauli tuakan na ginawaran na nakanin. Jalanunga taboto taha persyaya mang doot inang. Marhite-hite hata ni debata ido ulaw ni Jesus. Naro tutonga-tonga ni portibion. Hurian itu hatta namarpungu di bagasan tikion. Molo didok nakanin topik ni mingguta ibana do hagogok ni hata ni debata. Ibana do hagogok ni hasitongani asa dia mananaing dohonon na. Dohonon hata ni debata. Tuhita di bagasan sadarion. Naparjolo sahali. Pabua di bagasan Yesus. Di pasikop debata saluhut na tinuju ni hatana. Imataringo tuhaluaon. Hamalumon. Dohot barita las ni roha. Di sima mian hatana. Di sima tajakon hatana, pradema dihita haluaon, hamalumon dohot las niroha. Unang adong ganggu di haporsyaon na. Unang adong naragu, mempersoalkan, memperdebatkan, haporsyaot tai dohot tuaka na soporsea di Yesus Kristusi. Tiop mahaporsyaon mi. Ulahon mahaporsyaon mi. Molo si huton Kristus dohita. Patuduhon si huton Kristus. Unang tagugay haporsyaon ni halak. Unang tahatay haporsyaon ni halak. Alay haporsyaot taima. Tapa heba-heba. Tapa tanak. Tapa bagas. Jala taulahon di bagasan
ngoluta. Ido na marga. Jalaido na binoan ni Jesus Kristus si patar, di papatar, di bata, di bagasan Jesus Kristus asa boha, asa porsea jolmai adong do Tuhani. Asa porsea jolmai di holong ni rohani di bata, tarida mai di bagasan Jesus Kristus. Ternyata bukan hanya kata-kata, kamuflase. Hatani di bata. Firman Tuhan itu adalah ya dan amin. Firman Tuhan itu adalah nyata di dalam kehidupan kita. Taha persyai may amang dohot inang. Firman yang telah menjadi daging di bagasan Yesus Kristus. Ido habal gaun ni Natal. Molo taingot di pesta paduahon. Ima hari Natal. Gabe daging mahatai. Idi ado habal gaun ni Natali. Ketika firman telah menjadi daging. Hatai gabe daging. Belganai. Dang tarulah jolmai. Dang tarpatu pa jolmai. Alaimah. Habal gaun ni debata. Di papatar, di bagasan Yesus Kristus. Napaduahon ahanang idaot tamang dohot inang, hita nuang targuar si huton Yesusi, totu ikondo songon ibana hita, gabe hapataran ni hatana. Di dia pehita, mian iko jongjong dodisi haluaun. Ikon tarida do di siha malumon dohot las ni roha. Unang hajong-jong atta mabuan arsak ni roha. Unang hata-hatatta mabahen marsak jala marukil dongatta. Mula dang boy ta rupi paling tidak dang tabaen. Ya pojot pikiranna marsak ibana. Alai buhado kehadiratta selalu dirindukan amang dohot inang. Buhado kehadiratta memberikan penguatan, dukungan dan doa. Tuakan nama humalia kita. Memberikan kelepasan. Ayholanolo pehita manangihon. Rade manangihon. Ima curahan hati ni dongatta, ya itu sangat luar biasa mang do inang. Suadong pe solusi tabain holar rade pe hita manangihon, alay unang atong dung tatangihon, tapasahat, ta bawa do teh, tapabebe ron tuak kana asing, ya molo porsea dongatta itu hita. Pasahaton curahan hatinya itu sangat luar biasa mang do inang. Dan itu bagi pastoral counseling itu adalah profesi menjaga rahasia seseorang. Dan profesi do ketika kita mau mendengarkan orang lain. Profesi deh tidak semua orang bisa seperti itu. Mabuan hamalumon, mabuan kelegaan, lega ibana. Ketika dia mencurahkan isi hatinya, dia merasa kuat dengan kata-kata firman Tuhan yang kita sampaikan dengan sikap dan imanaking pertolongan, pabahenata, di tonga-tonga ni parsaurata, tarlumubi amang dohot inang, dimulai siantonga ni bagas tabi. Taida nakanin, parjulo sahali Jesusi, dung sidung ibana, marpuasa 40 hari, 40 borngin, pitor parjulo do ibana, laho tuhuta, hagodangan na Nasaret. Parjulo do ibana mabaritahon, barita nauli tuaka anggina, tuaka keluargana, tuaka donga sahutana, tudirina sa diri.
dang parjolo tu halak. Alai parjolo do tu dirina sadiri. To tu di ujungna taida do amang dohot inang. Ditulak dongan sahutanay do ibana. Di nama baritahon barita naulii. Di napasahaton imahasa saut ni hata ni dibata di bagasan dirina. Dang terjalo rohani akan atoropi. Ay dietong nasida do Mesias na naing rohi imasian halak nasangap do ibana. Hape anak ni si Joseph do ninna. Molo tay huton di ayat berikutnya. Ay anak ni si Joseph itu tukang hawi do ninna. Tungima Mesiasi. Alani amang dohot inang. Di nama bege barita nauli. Tajalo mai. Dang marnida ise napasahaton. Ay hutad do situay. Batungi mamajami tayhami di banjar namion. Bas dana sikola minggu. Ayaw do guru ni sikola minggu. Bagabi ba na majami tayaw. Atar songoni may. Hutad doi ima anak ni tukang hawi. Bagabi ba na Mesias. Alani amang dohot ina. Tajalo ma, taida ma, barita nauli. Tungpe si patah. Ay hami pihak keperjamita mang do inang. Las dorohan nami molo pitor boy dia tusi, tatusi hata ni debata na upasatami. Alay dang sude bertalenta, sarupa songo gurui doi. Malo do sama-sama malo, tapi untuk menyampaikan itu berbeda-beda. Tidak semua sama mang do inang. Apalagi hita mang do inang. Hira penonton sepak bola itu ate. Iya kan? Umalo do hita mamutin kan? Siak kami mamutin diri nami si pata. Si A malo. Si B kurang malo. Si C malo-malotik. Ya. Alay buhado amang dohot inang. Asa sahat barita naulii. Tahanguluhon di bagasan ngoluta. Neng mabuan las ni roha hita. Neng mabuan haluaon hita. Jangan hita menindas orang-orang yang ada di sekeliling kita. Taida maju amang do inang. Sotong halak na tertindas do hita di tongan ni bagas tabi. Sotong nagabi penindas do hita nang tuaka, amata, inata, songonia kaya nakota. Tanpa sadar hita. Alay, marhite-hite hata ni debata. Songonaking natarguar hita si huton Jesusi. Ikon gabe hapataran ni hata ni debata mahita. Di tonga-tonga ni nguluta si ganupari. Napatuluhon aha na yung idaw tadi si taida di ay sa plopati naking di hati dakondo margogon to di idoro Jesus mabuan barita nauli. Songoni manang hita lau pasauton manang patupa haluaon hamalumon. Ikon radedo hita di ihot huhut di togu-togu tod di perbadia. Dang tarpatupahitai molosian hadiriota. Dang margogo hita amang dot inang molosian hadiriota. Molosian umur dohot parbinotoan amang dohot inang. Dang umalo sian hamu amanami inanami.
molosian umur, ra anak komuna doau, bahkan mungkin pahop pumu. Alai marhite tod dini debata. Disuruh pasahaton hasitongan ni hatani debata. Dan terpikiri. Si pata bergumul ngadison Bapa nami Padita BMT si Hombing. Kadang-kadang sulit untuk menerjemahkan. Aduh bahenon, aduh aplikasi nion Tuhan. Apa yang harus disampaikan? Ay boido, ditiki dicaha, hatani debata. Dia tusi, dung dipatorang, dia bilang dia tusi ruasi. Ya, alani hahomion ni debata do ya mang do inang mangalehon habisuhon yang kadang-kadang tidak terpikirkan ketika menuliskan mangarade alai dung jongjong dison. Dibuka debata untuk menyampaikan kebenaran firman-Nya. Asal sungon ido hita amang dot inang. Naso margugui hita, nagalei hita. Ya, naso adong nata pangasaon di haototai alai di sido hita. Di parbisuki debata marhite todi perbadia. Dimiahi todi ihita mangalehon gogo dohot hatauon dihita ganup marsada-sada asadohot nang hita gabe hagogok ni hatani debata songone pistel tanak kaninate. Ya dung dipabua si Esra hatani debata marlas ni roha sudeya kana babegi dipuji marsobah dipasangap nasida debata. Amin martangi yang mahita. Mauliate di pasahat rohanami Tuhan. Tuadupanmu di bagasan tikion. Di paloaso hami taripar. Di minggu patuluhon dung Epifanias. Hapapatar ni debata. Di bagasan Jesus Kristus. Mabuan haluaon. Mabuan hamalumon. Tuakan na pogos. Tuakan na tarhurung. Tuakan na ginosa-gosa ni portibion. Tuakan na termarginalkan. Terpinggirkan. Alnya ka sistem-sistem. Kelas-kelas. Dohot akka perbedaan-perbedaan. Ekonomi na adong di tonga-tonga ni portibion. Sehingga menimbulkan ketidakadilan. Dan jongjong hasit tongani. Alani Tuhan. Tusido di pasahat ho barita nauli. Asa margogo hami saluhutna. Margogo sudia karuas ni huriam. Molope. Wadopi hami akanamasa. Songon na bibani ritahon ni. Baritam na uli di bagasan tikyon. Asa hodo pangodian nami. Hodo haluaon di hami. Hangoluan dohot hamalumon. Dia kana pocot di roha dohot pikiran nami. Asa totong ho hutiop hami. Ho haporsiay hami. Ima di bagasan Jesus Kristus. Hata nang gabi dagingi. Hata nang patar di bagasan Jesus Kristusi. Pasu-pasu mahatam. Jala urupi hami Tuhan. Pasauton lomo ni roham. Mangulahon hatam. Mabuan haluaon. Hamalumon. Las ni roha hami. Mabaritahon. Barita nauli. Ima para sinirohaon. Di tonga-tonga ni ngulu. Di ragam niya kaparsoran nami. Ganup marsada-sada. Cala mauliate ma Tuhan. Di partikian nama arga di bagasan tikyon. Di luaso hami mabege akabarita masa. Na masa di tonga-tonga ni ruas. Huriam HKBP Kebayoran Lama. Mauliate. Di patuluso mardalan rapot huria. HKBP Kebayoran Lama. Mengarang-rangi program dan anggaran tahun 2022. Di hari nasal punatuari. Mauliate ma Tuhan. Patulus masude akan nahuputuson nami. Di sudera gampak kobasione. Laho pauli-ulihon huriam. Mabain marsangak marmulia kuarmu. Jala manogu-nogu akar ruas ni huriam.
na di bagasan hagaleon asa margogo na sida jalalas songoni Tuhan mabahelas rohanya karuas ni huriami pargogoy hami saluhut aka parhalado ni huriam imalaho mangulahon ulaon parsuruon na pinasahat mutu hami calalehon hasadaon ni roha di hami saluhut parhalado dohot aka ruas ni huriami pasauton ulaon lomoni rohami di tonga-tonga ni pakkobasion nami di huriam jala moliate Tuhan di palawaso nang ruas ni huriam madai dengan ni basam dohot asin ni roham ima marhite-hite na marlas ni roha na sida dina ni lehonmu tabba ni hari tabba ni tahun marhite pertambahan umur na merayakan ulang tahun kelahiran doho ulang tahun perkawinan tabayon mo kapasupasum Tuhan taban ya kanang pinasahatmu tu nasida asa totong nasida mamuji pasangap guarmu nabadiyay lasongoni Tuhan dia karuas ni huriam na marsaka pajongjong pardongan saripeon patulus may pasu-pasu gabe rumah tangga na marhabiaran midade bata songoni Tuhan dia kona sodapotan pasangan hidup dope dia kayanakon ni huriam patongon saluhut nai alahu botohami Tuhan disakap Yehodo sakap nadinggan disudengolu ni akananya sianmu samarlas ni roha nasida manatap masa depaden napi naradem tuaka ruas ni huriami lasongoni Tuhan dia kanang pinajongcongmu rumah tangga alai dang marhaga beon dope asiroham Tuhan pasu-pasu bortian pasu-pasu rumah tanggai molotungpe hirana liling di pai manasida ima pasu-pasu parianak konon unang gabi mangorui holong ni roha antara suami dan istri alalem pahoton ima ha porsionna tuhoma pajonokon dirina tuho mangido asiasim di tonga-tonga ni rumah tanggai lasongoni Tuhan dia karuas ni huriam natongon di bagasan parsahiton amanami situa Dr. Andus Jolowalta sitindaon Hariman Purba situa M Siregar nyonya situa Desi Majuntak Rosmala boru silalahi nyonya situa M Pasaribu boru sitompul nyonya Wesi Majuntak IEP boru Tagalung Erika boru Purba situa M Hasi Hombing nyonya si Jabat Rosianim boru silalahi nyonya Naibaho Rasuna boru Simbolon nyonya MH Tambunan boru si Majuntak situa Eduard Tambunan Dr. Andus Iwan Tampu Bolon Toni Nahal Hutapea Ridwan Irianto Situmorang nyonya butar-butar Saur Mas Delina boru sirait dohot akana subuh hugo ari hami sada-sada di bagasan tikion na dirawat di rumah sakit di tongani bagas nabe pengobatan pemulihan penyembuhan homa Tuhan na mangalehon gogo pos ni roha dohot hamalumon tarlumobi hamalumon di partot dion nasida asa hiras margogo nasida mangalo panahit nasonggop di bagasan pamatangna jalaboy nasida makamonakon saluhut nai moliati matuhan ragam nanang si pangidon nami tuho tang tarpajojor hami alai pasaut masaluhut hobar tulomoni roham tarpuji maguarmu alaniasi dohot denggan di basam mangasahon goarni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangiak kami tuho amin. Tapuji Tuhata marhite namarede hita sian buku de nomor 440 sada ayat sada dohot ayat na mangihut laos tapasahat ma pilihan sada A sada B dohot pilihan 2.
tangyakon ma peleata. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut seleon-leon na denggan dohot ulibasa na mauliutus. Upasatami masian na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Sejalo megabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu mejala ramoti. Asahu perhasia kami pilihanon. Pati bulhon haracaun mudi tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalamu tadahami godang ni seleon-leon mi tuhami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang, say penorbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, sesaut molomoni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion nanguluan siapari, sisang madosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami, unak kami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabohina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabohina tuho. Jala dipasaurhon ma damena tutodim. Amin. Dihita saluhut ruas ni huriata HKBP Kebayoran Lama namangi huton ibadah di pukul 7.30 ditongani bagas joro ni debata songoni nang di akka tongani bagas tabe upasat hami ma sian hami saluhut parhobas di bagasan minggu sadarion pukul 7.30 upasat hami tu hita saluhutna selamat hari minggu marihita saluhutna horas.